Kue bantuak manjadi sasuai bantuak takana, buleknyo kato dipakai. Bulek nak buliah digolongkan, picak nak buliah dilayangkan. Iyo basabalah Datuak, samantaro nan kami ambiak, kato dipaikan jo Datuak, sambia ka ujuang sapatah kami pambari Datuak sapulang ayah. Manolah Datuak, Datuak Sampono Ameh. Adopun sambah nan ka ambo pulangkan kabake Datuak Sampono Ameh, pendek apolah ka pendek, iyo molah sabari kapado panitahan Datuak tadi, sabari kapado isi carano molah. Kok siriah mintak bakapua, timbakau mintak barokok, benang mintak bagatok, kan baitu bana Datuak Sampono Ameh. Bana tu. Kalaluannyo lah kami ambiak, kato jo paian lah kami bao, kato jo parundiangan jo baliau Datuak sambia ka ujuang, baa nan pituah daripado baliau. Jikok sabarih kapado isi carano Datuak, kok siriah lai kami kapua, timbakau lai kami rokok, pinang lai kami gatok, Datuak Sampono Ameh, yo. Lah sampai Datuak pakai payuang. Dibilang sungguah itulah Datuak.